Tifar raite Bangladecór hókumot loiyaré ziyán niki hálot ókkol gorér, onorá zodi yián zolti nogoródde óito gile, onorár lidaroré, onorár canoré, onorár muhábbotoré, onorá hára félaiba, kriminal kourtor mazé zaiyaré dekíba de, ér bútore ar nodekíba. Onorá zoltittú zolti endilla rasta yián lode, ze rastar zoriya niki añárar fura Rohingya koumor odikar táke, ar añárar lidar, añárar cano honó ekkán toklifot noforé. Yiánor ekkán zoltittú zolti onorá kilo Arkanor zobinor fait gorá noforér, Arkanor zobinor kessú gorá noforér. Agottú onorá yián zoltittú zolti muhájer kemor maa boináinnoré keéngorí niyalai faribá de, keéngorí gorí faribá de, yián aññí nozani. Lekin maa boináinnoré niyeliyaré refuji kemor mazé aái 45 raite ziyán niki hálot gorér, yiánoré onorá dhinai goró. Meérbani gorí aññí onorá hár uggúa Rohingya zatiré rikuwes gorí di, onorá yiánor mazé zoltittú zolti awazoré tuló. Aññí onorár fot dóri, átot dóri maf sair. Onorá refuji kemot asó ze maa boináin ókkol, fuain ókkol loi loiyaré niyeli zogói, meérbani gorí. Fuain ókkol loi loiyaré niyeli zogói, duniyar hórat ibá naháiyum de, naháiyum de, duniyar hórat ibáre inkar gorí félo. 45 raitor ziyán niki hálot kes zoijje, yiánor dhinai goró, yiánor dhinai goró. Meérbani gorí kessú héndilla Rohingyar bútore de asé mogós súda zonom loiyaré, ziín niki 45 raite gorér, yiánoré héndilla hoóde benaror mazé lekíba de, iín añára bilkúl Rohingya koume mani noloi, añára Rohingya koumor maiyafuain ókkole nomanir. Héndilla hoiyaré onorá awazoré bolon goró, meérbani gorí. 45 raite Bangladecór hókumotoré 1000 lak thiañ dile, 2000 lak thiañ dile, 5000 lak thiañ tará dibou yó. Thungin tará diya faibou yó. 5000 lak thiañ, 1000 lak thiañ, 2000 lak thiañ diya faibou yó. Tóile Bangladecór hókumote thiañr du lubbi aniyaré ossé zodi kriminal kourtot di féle de óito gile, onorá yiánor mazé ki goríba? Lasot tajuk óiyaré bekkún sosait gorí gorí fori táiba diri. Ebbe hom man, hom se hom 1000 manúic óile Amir sáfolla jan di félaibo. Cúana mori tái faribá. Tóile thungin tará, itará Neslen tará, Oncumu tará 5000 lak thiañ diya foredde óito gile yó Bangladecór hókumotoré. Hámaka hoçé lizaibolla kucíc gorér héen hoilé, kriminal kourtot lizaibolla kucíc gorér, zibá niki aziya héndilla kessú théng hári félai de fuain, héndilla fezzahánar tún hodún report loi de, iín loiyaré ziín niki Bangladecór hókumotor uore tuli dóijje, híinor hálot óile, sobut óile, Bangladecór hókumote ibá de asé 45 raitor de asé híin dahá faiyé social mediar sáte, tóile 45 raite ziyán hoór híyan mozin hamoré ossé goillé eriya. Daktor Yunus sáfe Allah hedayet douk, Allah rahmot gorouk, ba fura bicco Bangladecór, cúnar Bangladecór fozasón ókkol Allah rahmot gorouk, e zalemor fuaindor fúañti de asé nozor tibolla, ziín niki héndilla Ma Wai Wun loti loiyaré, thungin loti loiyaré, héndilla ki, añáttu hotá dunai de, hotá hín fúni dikíyaré, direct Englishor mazé fat fat hon zagat keén goijjé, keén no goré, Rohingya refugee kemor mazé hondilla óiye de, keén no de, ére zehetu hátta goijjé hín bekkún, ar amiror uore, ARSA tonzimor uore tuli diyaré, fottí din tuler de hín 45 raite, fottí din tuler de, 45 raite, fottí din tuler de hín iri, mor bái, ene kula añí tuáñra ki hondilla gorí buzaitam, ar matá yó dhoilla bodhoilla ói giyé goi. Tóile onorá meérbani gorí zoldittú zoldi Rohingya koumor awazoré bolon goráibolla kucíc goró. 45 raite 1000 lak thiañ di, 2000, 5000 lak thiañ di dua liza foredde óito óile kourtor mazé Bangladecór hókumotottún diya foribó, dibálla Bangladecóre thiañ daháiyaré héndilla mojbur bana félaibo. Yián noóibolla buli añárattú deny gorá foribó. Tóile 45 raitor mazé Thungkin, Neseleng, Oncomu, Ma Wai Wanu, iíne hálot ziyán niki goríbo, yiánor mazé 10,000 lak thiañ di luwa foredde óite gile, liza foredde óite gile, lizaibolla kucíc. Osúr Bangladecór hókumote fuicár lubbiye zodi híyanor mazé ói giyé goi de óite gile, onora zinda moron baade eçé ar honó tháin nái. Ó Rohingya zat ókkol, zoldittú zoldi onora nili aiyó, lami aiyó ruçor mazé. Tuáñra molla challenge goríba né, Amir sábore hára felaiyó de híyan challenge goríba né? Tuáñra zodi refugee camp-ottún maa boinain zodi neniyolodde óite gile 45 right ziyán niki gorér Bangladecór hókumot loi, yían zodi deny no goródde óite gile tuáñra Amir sábore hára felaiba de saiba né?